Ya, aku kalah. Sekarang kamu yang aku kejar, Carlo. Doni dan Carlo sedang berkunjung ke dermaga. Mereka juga bermain di sana. Oh, Maaf, Kek. Temanku tidak sengaja menyenggol badan kakek. tidak apa-apa, Nak. Maaf sebelumnya. Mengapa kakek dan nenek berdiri di sini? Kami sedang menunggu kapal, Nak. Kami ingin menyeberang ke pulau sebelah. Apa sudah menunggu lama? Iya, bahkan sangat lama. Bantu mereka, Doni, agar mereka sampai di pulau yang di sana. Carlo, kamu harus berubah menjadi kapal boot. Lalu kita antarkan mereka. Mari kita antarkan kakek dan nenek ke pulau itu. Apa kapalnya sudah datang, Nak? Bukan, Kek, tapi temanku. Ayo, ayo. Silahkan naik. Hati-hati, Nek. Terima kasih ya, Nak. Jalan, Carlo. Kerja yang bagus, Doni dan Carlo. Terima kasih, Nak, telah membantu kami. Tetap jadi anak yang baik ya, Nak. Siap, Nek.